Yɔyɔ ye nye be amegbetɔ ɖe kpekpe la, kee Mawu wɔ ɖe etɔ ƒe nɔnɔme nu la, eɖo la dzesi lɔlɔ tɔxɛ, lɔlɔ ƒomevi ke ye Mawu ŋutɔ tsɔ lɔ mí la. Amegbetɔ ɖe sia ɖe Eɖo la nye, eɖo la nya eyawo eye wòase gɔme, ale be sidzedze nasu mía amegbetɔwo katã si ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ gã si wòtsɔ ke mí faa la ŋuti, ale bena amegbetɔ magatsɔ nu vɔ̃ɖi wɔwɔ anɔ adegbe ƒom o. Mele gbɔgblɔm bena Nenye be mía amegbetɔwo katã si ke Mawu ŋutɔ wɔ ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu bena yeƒe agbe si ke nye agbe nyui ke nye mavɔmavɔ ƒe agbe nanɔ mía amegbetɔwo katã me ale be anyigba si ke wòwɔ na mí be míanɔ edzi eye akpɔ vovo le edzi anɔ mía ɖokuiwo me, alɔ mía ɖo, alɔ mía ŋutɔ ɖokuiwo, eye lɔlɔ si ke nye Mawu le mía me la, míatsɔ lɔ mía, mía viwo la, mía haviwo la. Nenye be wòle nenema na mí la, amegbetɔ aɖeke magatsɔ nu vɔ̃ɖi wɔwɔ anɔ adegbe ƒomii o. Nɔvi lɔlɔtɔwo, megado gbe na mi le egbe ƒe ŋkekea me. Ye menya be miele to dzi ahase nya yawo hã le egbe ƒe ŋkekea hã me. Nɔvi, nu kae le dzi yim le xexea me egbe o? Eye ɖe ŋku meʋu ne mí oa? Ɖe to mele mía si be míase nu siawo gɔme oa? Ɖe ŋku mele mía si be míakpɔ nu siwo le dzi yim ale be míadi Mawu ƒe lɔlɔ̃ si ke nye lɔlɔ̃ mavɔ ma ake ɖe eŋu hena míawo hã ƒe vovokpɔkpɔ oa? Nu si ke ta ye míekpɔtɔ le aƒea ya dom hele ɣli ya dom gbe sia gbe koe nye bena Mawu lɔ̃ mí eya ta ye wòdi be eye wòle vevie hã nɛ bena míawo katã míatrɔ ɖe eyama ŋu ale be wòawɔ mí ame siwo tutu wòdi be míanye na ye. Eya ta nɔvi nye ame si ke tutu Mawu di be nànye na ye, ale bena manye ame ke laganɔ te atsɔ enu vɔ̃ɖi wɔwɔ anɔ adegbe ƒomii o. Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ ahlɔ, ahɔblɔ, ahɔ, a, ahɔhlɔ̃dolawo. Mawu le ʋɔnudrɔ̃gbe ahɔhlɔ̃dolawo katã. Ame siwo gbakpɔtɔ egbe. Togbɔ be Mawu ƒe nya le ɖiɖim le xexea me godoo egbe gakea, wometsɔe de dɔwɔwɔ me o la, woawoe nye ame siwo woayɔ be ahɔhlɔ̃bɔlawo, siwo Mawu ava drɔ̃ ʋɔnu. Vɔ Mawu ƒe didi ye nye na mí bena ame sia ame netrɔ ɖe ye ŋu. Le yeƒe tiatia si ke wòtia mí la nu la, ebe ame sia ame neva ye gbɔ ale be míadze si ama elabe Eye nye míaƒe Wɔla. Eye leke wòwɔ mí ɖo? Eye amesiwo wòdi be míanye nae la, míanya ame ma be mía ŋutɔ hã míavo le mía ɖokui me akpe ɖo. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míɖo la se egbe si ke le ɖiɖim na mía dometɔ ɖe sia ɖe egbea hele gbɔgblɔm bena, Kalẽtɔ, nukaŋuti nètsɔ vɔ̃ɖivɔ̃ɖi le adegbe ƒomii? Èle ɖokuiwò kpɔ be kalẽtɔe yenye le nu vɔ̃ɖivɔ̃ɖi wɔwɔ me eye nètsɔ nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ma hele adegbe ƒomii. Aƒetɔ le gbɔgblɔm na wò be mègawɔe nenema o. Nètsɔ wò aɖe si le dadam abe dadam abe etaluhɛ ene la gblɔa nya gbegblẽwo eye ewɔa alakpanu. Elɔa vɔ̃ wu nyui eye nèlɔa aʋatso wu enya dzɔdzɔe gbɔgblɔ. Wò alakpa ɖe, nugbegblẽ nyawo sɔŋ ye ŋu nèdea ŋugble le. Enu gbegblẽ nyawo sɔŋ nyoa eŋuwò. Nukaŋuti nèlɔa evɔ wu nyuiwo mahã? Nukaŋuti nèlɔa evɔ wu nyuiwo mahã? Eye nèle aʋatsokaka, nèlɔa aʋatsokaka wu nyateƒetoto. O, ewò alakpa ɖe! Nya siwo gblẽa enu sɔŋ ko nèlɔ̃na. Nya siwo gblẽa nu sɔŋ ko nèlɔ̃na. Ne míxlẽ hehe sia ke míxlẽ le Psalmo ƒe agbalẽ eta, Psalmo ƒe agbalẽ míagblɔ, Psalmo ƒe agbalẽ ma, blatɔ̃ vɔ blatɔ̃ vɔ evea me, wò ŋutɔ nàxlẽe kpɔ tso kpukpui gbã va yi ɖe kpukpui wuiɖekɛa me. Nàkpɔ nu si ke dzɔ le afi ma ɖa. Eva va me le afi ma bena David, David tsɔ nufiame henɔ eh, nu xlɔ̃m yeƒe ŋɔlitɔwo alo eƒe eƒe ɣeyiɣitɔwo eya nye gomkpɔkpɔ na míawo hã egbe. Le esime ke ye Edomtɔ Doeg va to na Saul bena David le Abimelek ƒe me. Sa kple sasa. Sa kple sasa. Amenɔvi gɔmezɔzɔ. Amenɔvi gbegblẽ. Enyamaɖinya gbɔgblɔ tso amehavi ŋu. Tameɖoɖo vɔ̃ɖi ɖe hawòvi ŋu. Edi be ye nɔvi nu negblẽ doe, meganyo nɛ o. Eyawo katã míyɔnɛ be adzegbɔgbɔ. Ye ta Biblia gblɔ be amegbetɔ megatsɔ nu vɔ̃ɖi wɔwɔ anɔ adegbe ƒomii o. Edze be nàtrɔ le wò nu vɔ̃ɖi wɔwɔ yome. Elabe ne kpɔtɔ le eme la, Ʋɔnudɔdrɔ̃ ke tso mɔ gbɔa, ne eva ɖiɖi la, ye teƒe manya gbɔgblɔ o. Nɔvinyewo, eŋu ɖe ke na mí. Mawu di be míawo katã abe ame siwo ewɔ ene la, míatrɔ zi ame dzɔdzɔewo nae eye míatsri enu vɔ̃ɖi wɔwɔ. Míagbe nu le etamesesẽ ŋu eye míatrɔ ɖe Mawu gbagbe la ŋuti, ale bena woayɔ mí be ame dzɔdzɔewo. Elabe Biblia gblɔe na mí nye le Psalmo ƒe agbalẽ ta blaatɔ̃ vɔ eta blaatɔ̃ vɔ eve ya mea. Egbɔgblɔ kukitɔ be elɔ vɔ̃ wu nyui. eye nèlɔ aʋatsokaka wu nyateƒetoto. Oo, wò alakpa ɖe! Nya siwo gblẽa nu sɔŋ ko nèlɔ̃na. Esia ta Mawu atsɔ wò aƒu anyi tegbee. Èkpɔa ʋɔnudɔdrɔ̃ ame ɖewoe ma. Ne mímetrɔ le míaƒe nɔnɔmewo me o la, nu si ke ye ewò ke nye ame gbetɔ, si ke kpɔtɔ tsɔ enu vɔ̃ɖi wɔwɔ tsɔ le adegbe ƒomii la, enu vɔ̃ɖi wɔwɔ ma ƒe adegbeƒoƒo la ahe wò ƒu anyi, eye màgatɔ tsi te o. Eya ta ehiã be me sia ame natrɔ ɖe nyateƒe la ŋu. Aleluya. Elabe ele eme va ge be ne esia va me la, ame dzɔdzɔe akpɔe eye woƒe nu aku. Eye woakɔe agblɔ be, Mikpɔ ŋutsu si metsɔ Mawu wɔ eƒe sitsoƒe o la. Mawue nye míaƒe sitsoƒe, eye amegbetɔ ɖe kpekpe ɖo la tsɔ Mawu tsɔ wɔ eƒe sitsoƒe. Ale be woate ŋu yɔ be ame dzɔdzɔe elabe Mawu ŋu nèɖo ŋu ɖo. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mègaɖo ŋu ɖe wò kesinɔnu gbogboawo ŋu o, eye mègado dzi ɖe wò ŋutɔ aɖaŋu vɔ̃wo siwo nèɖe le la ŋu o. Elabena ne èle esiawo wɔm la, èle ɖokuiwò kplɔm de gbegblẽ mee. Ke wogblɔ be ame dzɔdzɔe ya nu ka wole o? Ke ame dzɔdzɔe la woanɔ abe amiti dama ene le Mawu ƒe aƒe me. Elabe woɖo ŋu ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ la ŋu si ke me nu metsina gbeɖegbeɖe o la ŋu tegbee. Eya ta woawoe le ate ŋu kafu Mawu ɖaa elabena Mawu awɔ nu sia nu le woƒe agbe me eye wòade goe. Nɔvi, ɖo ŋu ɖe Mawu ŋuti egbe, ɖo ŋu ɖe Mawu ŋu egbe, ne nàkpɔ eƒe ŋutikɔkɔe le agbewò me. Ɖe asi le vɔ̃ ŋu, mègatsɔ Vɔ̃ɖiwɔwɔ anɔ adegbe ƒomii o, elabe ahe wò ŋutɔ aƒu anyi. Eya ta Biblia gblɔ ne ame dzɔdzɔewo bena, Mimegavɔ̃ o. Migblɔ na ame siwo edzi ɖe le eƒo na wo la bena, dzi megaɖe le ƒo na wo o, be wonelé dzi ɖe ƒo alo wonesẽ ŋu. Eye Mawu gblɔ be, Ewò ame dzɔdzɔe la, mègavɔ̃ o. Kpɔ ɖa, miaƒe Mawu ye nye esi. Hlɔ̃biabia gbɔna Mawu ƒe teƒeɖoɖo. Eya ŋutɔ gbɔna ne wòaxɔ na mi eye wòaɖe mi. Mawu va va ɖe mi, eva xɔ na mi. Eya ŋuti ɖeka koe wòdze be míatrɔ ɖo. Atrɔ ɖe ŋuti le nyateƒe vavã me, le xɔse blibo me, ale be vɔ̃ɖinyenye nado go le mía me keŋkeŋ. Ne miatrɔ zi ame dzɔdzɔewo ɖeɖe ko ne Aƒetɔ, ale be ŋugbedodo siwo nye ame dzɔdzɔewo tɔ la nasu mía dometɔ ɖe sia ɖe si to Mawu ƒe lɔlɔ̃ ke ɖo na mí la me, bena míanye dukɔ ɖeka si ke ŋutɔ tia tsɔ ŋkɔ mía tɔ yɔ mí vovovo be ye tɔe mínye la, be míanye tɔ le blibodede me, ale be míate ŋu nɔ du ale be míate ŋu do ha, ale be míate ŋu aƒo ƒu ɖe du le gbɔgbɔ kɔkɔe ɖeka ƒe ŋusẽ te, eye lɔlɔ̃ matsimatsima naƒo mí ɖe du ɖaa bena míate ŋu lɔ̃ mía nɔnɔewo. Vɔ nenye be wò gbɔgbɔ ke le eme o, alo nye ame gbetɔ si ke tsɔa vɔ̃ɖiwɔwɔ ƒoa adegbe la, Mawu akpe akɔ kudo eye wòatrɔ ʋɔnu kudo wò. Eya ta Mawu ƒe didie nye bena nàtrɔ le wò dzi me egbea ne nàxɔ xɔxɔ nyui si ke tso eya ƒe lɔlɔ̃ me la nasu nye kple wò si, ale be míatrɔ zi dukɔ yayra si ke eya menye ame ɖe la gblɔ be woyra wò kaƒo woayra wò, elabe etrɔ zi dukɔ yayra. Yayra le agbewò dzi eye yayratɔ nènye. Ne woƒo fi do hã magaɖi ŋu o, elabe Mawu ke yra ɖe la, eyra wò vɔ koŋ, elabe etrɔ zi etɔ vɔ koŋ, ta wò hã trɔ zi yayratɔ koŋ. Mawu neyra ame ɖe si ke se nya ya, ye wòse egɔme le gbɔgbɔ me, eye wòxɔe, ye wòkpɔ viɖe le eme la, eye naɖi ɖase tso Mawu ƒe nukunudɔwɔwɔwo ŋuti. Mawu neyra mi, neyra mi ne wòaɖu dzi na mía dometɔ ɖe sia ɖe le yeƒe dɔ gã siwo wòwɔ la ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.